Lamsogo jotono Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nongni logi tongo Gracie, tabuk jorani Kokborok koktwmarok wngkha. Police tei CRPF ni bwskangono BJP tei Congress urpati laikha. Kubun pharsing Congress ni bwkhak tei thaitham bom khitarjakha BJP ni bwkhak. Yagulo police ni bwkhak tei silai guli kokjakha. Tong kwchang tubuna bagwi police kwrak yapri sena nangkha. Police tei CRPF ni bwskangono BJP tei Congress urpati laikha. Kubun phaising Congress ni bwkhak tei thaitham bom khitarjakha BJP ni bwkhak. Yagulo police ni bwkhak tei silai guli kokjakha. Tong kwchang tubunani bagwi police kwrak yapri senani nangkha. Patimung Bishalgarh amchaio BJP tei Congress ni bisingo belai kheno urpati laikha, tungphan laikha. Hor bwtharnai Brindia malkhung suduna swbaijakha. Khorokba hor bwtharnai Brindia sak derama koktwma kasai phaikha. আমরা কলেজে পরে আমরা, এই রাউতখোলা থেকে কলেজে পরে আমরা শুনেছি, সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়ি নিয়ে আইছি। আওয়ার পরে স্পটে যাওয়ার আগে এখানে সামনে দাঁড়া করেছে না, তারা আমরা এই হাত দিয়ে দেখাইছে যাওয়ার লাগে। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাওয়ার পরে, স্পটে যাওয়ার অনেকটা আগেই গাড়ি টানে আসিল, টানা থাকা তারা রানিং অবস্থায় তারা হিয়ান থেকে এসে গাড়ির মধ্যে মোটা মোটা লাঠি, রড, শাবল দিয়ে মারে। মানে কে, কে এটা? কে, তারা কে? পাবলিক, এমনি তো চিনছি না। তারার হাতে কোনো রাজনৈতিক ফ্ল্যাগ ট্যাগ আছে তো কিছু? আমি লাঠি, শাবল আছে কিন্তু। আপনার সাথে যে জায়গাতে ঘটনাটা হয়েছে, জায়গাটার নাম কি? জায়গাটার নাম বাইপাসের মুখটার একটু আগে। এটা উত্তর রাউতখোলা। আপনাদের কর্মীর উপর আক্রমণ করা হয়েছে? আক্রমণ হয়েছে এবং কাটতে হাঁটা Teliamura bwkhaksini sikla kokthumnai Rahul Palni bini buma thwimani koktwma manwi swrang salo bini nogo thangkha Tripura Journalist Union ni haste committee ni tangkwrak eba Agartala Press Club ni tangkwrak Pranab Sarkar. Teliamura bwkhaksini sikla kokthumnai Rahul Palni bini buma thwimani koktwma manwi swrang salo bini nogo thangkha Tripura Journalist Union ni haste committee ni tangkwrak eba Agartala Press Club ni tangkwrak Pranab Sarkar, News Today Electronic Media Channel ni bugra Surojit Pal tei Search India Electronic Media ni bugra Monish Saha no khobwi Tripura Journalist Union ni Teliamura bwkhakse committee ni adongrok bini nogo thangwi Rahul Pal tei bini baba Nibaran Chandra Pal ni logi kwbangma kokno twi kok salaikha tei thwijaknai nukhungni borokno kha khamung yapharkha Agartala ni thanai Tripura Journalist Union ni adongrok. আর একটা ইয়ে করেছে। Khoroksa umor soksukya butharjakha. Patimung Gandachara bwkhakse Roisabari thana bai khopjak Ratannagar bridge ni Rojapara o. Osini Ucharparani tongnai Joton Joy Tripurani bwsajla bisi 7 umorni Kofi Joy hatini phirok tongphuru nok ganani kheto o ghugra yong romna hinwi thangmani kheto o. Khoroknwi butharjakmani patimung kirikoro tong kwchang wngya khu swkangno haino hai khoroksa umor soksukya chwrai butharjakha. Patimung Gandachara bwkhakse Roisabari thana bai khopjak Ratannagar bridge ni Rojapara o. Osini Ucharparani tongnai Joton Joy Tripurani bwsajla bisi 7 umorni Kofi Joy hatini phirok tongphuru nok ganani kheto o ghugra yong romna hinwi thangmani kheto o. O amchaini Chandra Joy Tripura, umor 22, nok Mohinjopara, hatini kiphil tongphuru lama himtwtwi sai tongmani khoroksano tanna hinwi. Kubui kubuino amtwi wngkha. Kofi Joy tei khoroknwi gugra yong romna hinwi thango. Chandra Joy borokno nugwi khoroksani yakni da tubuwi Kofi Joyni totra tankha, logi logino hao kwlai thangkha. Hatini kiphil phuru Kofi Joyni logi bini bwrwichwk nanabo tongmani. Bini nanani chirikma khorang khwnawi amchaini lukurok phaikai nugwi mankha bisi 7 umorni chwrai Kofi Joy totra rajak khe hao kwlaijak. Amchaini lukurok Chandra Joyno patima thaiono romwi tonikha. Yagulo Roisabari thanao koktwma rohorkhe thanani OC Chaitanya Reang, Palash Dotto tei bwkhakse police officer Bapi Debbarma mang kwthwi twlangwi Gondachora bwkhakse sakhamnogo riwi rohorkha. Tini srang sal diborni damsao postmortem khwlaiwi Kofi Joyni mang kwthwino nukhungni borokni yago yapharikha. Chandra Joy Tripurano miya Ambassa Kulai sakhamnogo refer khlai rohorkha. Bo sak naijak tongma bagwi bini mungwi tabuk phano mamla khlaijakya kho. Bono se baini nukha khe, phaiwi nukha kha, baini nukha kha, chini nukha kha, chini nukha kha, aswk kha, o Kofi Joy, chini nukha phunui no, yo, bo chini yom dani phunui se, bo nukha kha se, bono moriya se, ansok tang. Oh, ai kya tongo? Bo tang khe, bo tang khe se, togwi no gla, togwi togwi se, kok phung bak se, kok phung kok phung. Ali ya. Ali to hoka ase na. Nuni mukha ja bija se ka bija se khe. To sa ya ba to khe. Ni nung khe hasa. Okhno hasa ya la. Okhno hasa ho. Wat wat no sa tungo. Obo bai no holia. Ma para man khe na tong khe. Kene Osipara. Osipara. Keo tang lai san le. Beng ko sa ta ni. Ma para. Para bung sa sa bung para bung. Para bung maya. Mohini para. Mohini para. Mohini para se. Uno bo ta tang kha, nuru kha, tong kha, tong kha, lai bera kha, ri to bo. Abini sanga thibe hobe nuja. Kokhung bagwi se, sobe ne kokhung bai se, atma sobe sibe himala, sobe pui kok banga, umte, ali yo. Nai bala gna bokso. Gna bokso kha, amno, nai to mole re te ke, lai yum khela, ri bo yum ko to khela bole. Age to phune phune ne sukai bole. ও, তার মানে বলুন মানে না। রতননগরে একটা বাচ্চা ছেলেকে মার্ডার করে দিয়েছে। তারপর আমরা সঙ্গে সঙ্গে ঘটনাস্থলে যাই, গিয়ে দেখি 7 বছরের একটা বাচ্চা ছেলে, যার নাম কাফিজয় ত্রিপুরা, বাবার নাম যতনজয় ত্রিপুরা। তাকে গলা কেটে হত্যা করে এই অশ্বিনী রোয়াজা পাড়াতে রাস্তার সাইডে ফেলে রাখা হয়েছে। তারপর আমরা তাকে গন্ডাছড়া হসপিটালে পোস্টমর্টমের জন্য শিফট করি। এবং পাশাপাশি জানতে পারি যে যে হত্যা করেছে, তাকে লোকাল পাবলিক কিছু ম্যানহ্যান্ডেল করেছে, যার কারণে তাকেও হসপিটালে শিফট করা হয়েছে। সে বর্তমানে কুলাই হাসপাতালে চিকিৎসাধীন আছে। চিকিৎসাধীন, এর ডাক্তারবাবু তাকে ডিসচার্জ করার পরে আমরা আমাদের কেস কানেকশনে তাকে অ্যারেস্ট করা হবে। Party ni mungwi rang chakha Kanchanpur division ni IPFT party bigra nukhung rok hapangni nok manmani abono dol thumwi mini ATM machine logio twi bigra nukhungni thani rang nahare chalaikha. Party ni mungwi rang chakha Kanchanpur division ni IPFT party bigra nukhung rok hapangni nok manmani abono dol thumwi mini ATM machine logio twiwi bigra nukhungni thani rang naharwi chalaikha Minister Prem Kumar Reang tei IPFT party Central Committee ni Working President ni aro o rang thumlaiwi tongkha hapangni nok mannai bigra nokni thani. Tipraland tubunai hinwi dophani bagwi samung tangnai hinmani netarok se omohai bigrarokni thani rang khaklai chalai tongkha. Phainai salo omohai borokrokno tei waisa chongmario kwplai khlai tubukhe lukurokni manthairokno bwswk kasuwi chano. Omo da dophani bagwi samung tangnairok wngkha. Uanama singsa omohai leaders nukjakha IPFT Kanchanpur division o. Beneficiaries rok saimanya khu nokni rang hapmani, phiyaba Kanchanpur ni IPFT ni leaders rok hinjaknai rok khe mini ATM logi twiwi khaprum laijak nogo. Hatini beser basar thangwi rang naharmani mangpli kasai phaikha. O patima thai wngkha Kanchanpur Doja RD block ni bising khopjak South Tripura ADC village. Khang phai bung khang phai khe chwngno rung khang no rinai tang phola maya la phola yan sa ha. Sono rung rinai? Kinje bo khang lanai rok no rinai ha. Abo khiren song no no rinai ha ke je bro khang phai mo ba bro se la phai khe. Nani bukti party ni klai? Bro ba ma ta sa le IPFT. IPFT se. Ya no ha chune. Khorang to khe sa. Chune ja se ya gungo chao se ja tongo. Bo khang to mai bi khe tang na mini. Obo bung phaio khanglai phaio, obo bung phaio khanglai phaio wng thang khe. Khe nini mung khe? Ai mung khe de suru. Je rang la phai mo, msa taino phai la phai mkla. Ano taino tisi siya bo. Saroi ni mai misung jora sala tui thung pho se bazar tham mui thung pai ni hiye. Oh, ma hin sa ye la phai ya no. Aborok se keha dukan no achuk tongmo se. Phaira de IB phaira de. Hingke ma phenai IB. Nang nuk ni rang ha ha. Phaidi se phaira di. Ya khe ma thang ha. Ma se ha khe. Ma se khe ang le ang mai nai si chung tongo abo rang no les kha de. Se pe khe le bukcha. Nang le IB do jabi se tikhuk la diska. Bole chung 3000 ma lagram si chung. Khe 2000 na yago ma ri phinai na. Kuchi ma ri phinai? Ma ri phinai. Joma 5000 ma rinai? Joma 5000 lanai chung party phan hin sak bo abo khe. Ma party? Siya ma party ba ha. Pola phaimi? Koron son. Tre les pol loge tong? Keren tongo. Tene? Po tisa man no. Khuksi ka brang la phainai? Oh, ase ne ha keha. Se ne ha les po? Brang twang ni no. Se ne ha les po? Boron siso. Ten tu samani? Oro tu samani hwnrang. Ke joma brang khuksi phai mklai? Tham. Ke yago tre 2000 ma rinai? Ma rinai. Ke nini mung khe? Padaikri. Ke nan panchayat ni mung khe tma mung? Dokhin Twisama da? Dokhin Twisama no ha kinto. Ke nini bwsai ni mung khe? Khotendra. Bung thwi ha kroi. Randi no? Randi no. Ai khemo. Ke nung le? Rimja ko ane ang mai nai hinse nini nuk ni rang ha ha ya jake ba ang le se mse. Oh, nung mai nai hiye? Ang mai nai hiye, nung mai nai hinse se mi. Nini nuk ni rang ha ha bi hiya phi khe ba ang se phai se phai ni khe ba se khe ba. Bung le, ang le ang mai janai se wngnai khe, hinse chong tongo ang le. Bo se brang tinang tha. Khe brang tinang tha. Nsa tinang? 3000. Khe yago bo 2000 2000 ri phi do. Na tre wa mai phu wa? Tre wa mai phu wa 2000 ri phi do. Bo rang le pa se chok phai ha, tin nai te ku la mai yo bi. Nini miya o nuk ni rang la u mo. Nsa la am klai? 3000. 3000. Spo phai la phai mklai? Bo no ha, Keren bai, ubo Horon. Tre le? Khe, se nai khe bo siso. Ma sa ye la mklai? Aku tan sa de no ha, ma party de, ma de, kok yo ya. Ong bo ha, mi, ro thak ba ta, a pok na ta ya. Engkha nung le khakchang sing ri phim de na, emne brang jobordosti de hnek mai ne ke se tinang de klai na, nung khakchang sing ri de klai? Khakchang, khakchang se nang ya, brao se sagra ha. Chung wa sule mala nai, dui the ka khe nai. La ni nang u. Mane, sing khe lam de, wa. Akoi la pe gulo ta la di bun ma ya, ya pha bu kala ya khe, se khe, ya na bu. Other base be khe se la, se ye mari mi. Sa tum se wa, pur bele a ching ba ta le rang kang. Mai le be khe chok ba le kha te pi, ma pe nang mi. Nung khe nung mai nai hin chung mi. Nung khe rang mai nai hin chung mi. Rim sa bong ja ta ne. Nung ha bun kui ja ta. Tei biya ta si sa na. Nang ya, nang ya, phai phai. Bo silem sa no. Ache. Bo. Suk na. Msa ha? 67. 67, 68. Khe nini mung le? Ache. Banchati. Banchati. Riang ne? Riang no. Ni khe para le? Para le ro Hunoram no ha, ko ro. Hunoram. Ro Hunoram para. Hunoram para. Acha, nung bo rang asuk ake mari mo, nung nini bo rang bai to, sorkar ni rang bai to, nuk se chasuk yang pai thang, nije rang phlau ya khe. Abo wng phi tongmo o, nung bosuk khe la hai khe, nini nuk bosuk rang bai brang no ake ri pho, pai ri lamai thau de ong. Ane miya pho sajam no. Pai ri maya no. Khe bele kamo de akui rai sapu se. Rang ba sak se ni jai tei khuk ma ri yo. Ari khnam le be ke tok ba. Bino se skang ri phia na hi par se ha yan se sa tum chong ha ne. No le rang le nuk ni rang le nuk sun ya khone. Nuk ya mani. De khama bo ri koi rang ba ha. Acha. Khnai tei khuk la di ni ang khe sa bi ja mi. Tre. Acha. Chung le maya dosa mai bo chung ma cha ya tang nai bu krui ya. Bino se ya nai. Ar poron si ros kak ros kak thang khe bikhe phor chanang sini nok po. Yang se ni. Acha. Abo no chung se ri mi ako chung jai khem se mai yong ya ge tet ma sa ja sini. Joto no se ar mari yo. Nang song ya ya. Acha nang khrup su kang po la nai. Chung khrup than se ne. Buktui jaga o nang ya la nang no. Bisibar o. Buktui bisibar. Bo bisibar bo Burighat bazar. Burighat bazar. Abo school tongmole ka bazar ro dala se. Bazar khe mono abo ha. Hingke nole rang le brang nole rim chuya ne? Aku bini skang lapi ke rim chuya, ang bi ke yuk nang. Are ya. Nang no. Chuya no, nuk samo tai pu o. Nuk no. Bikhe chari lamai ni tangnai bwkrwi bino ya phe nang tongnang thi. Sak chan le hin phiya. Nuk khonga mai ra khe mole. Tang chi kok tong khe bikhe tang la nang sini sa phai chong ane. Oh, acha, acha. Abono bin chole mo chole nai khe ba. Mar kok sa pis ni. Awa twi rang nokni rang laphai o hwnwi khnamo. Ma saye laphai wngkle. Jephoro phaira di nini adar de tong hin sungo na khe ma khe nai khe rang se la nai. Hari sakhe mani rang hin sung phi ana khe. Hakhe kok si bai khe nokni hin sa hakhe. Ba pritma nokni khe hakhe de ta. Hin sa nang khe bujuma ya chung pho asuk no. Khe phaira di, phaira di. Nok khuluk thang tei khe phai di ya khe. Chung khe ajang bai ma thang na koi o jang. Buktui jaga o? Bazar ni abo. Ma bazar. Boro de. Bisibar bazar, ubo Burighat bazar na koi. Burighat bazar. Bai chini o blok kwrwng thing o twi na a. Sedi, sedi ya khe ang no swkang ma se yung na koi. Hakhe se pai khe bo bachwi ma se ha, obo ma se ha khe chung khuluk tham. 3000, ta o chwngno se rira di, nang phu o 2000. Khe 5000 nang mannai. Mani chwngno hwnwi sala wngklai, abo 3000 ma. Abo se phu khe sana nokni phaimi nangni. Hinkhe se phai di, hinkhe se phiya na koi. Khe chwng khe loge loge tak mai nai ma de, ma chwngno ma ya borok se lati rang khe ma poto. Party de na, public de na, bekhen ma borok la phai wngklai abo. Ba yo koi. Buktui party. Ma borok ba ma party ba ha. Mamu. Khiren bai Horon. Boroni? Ro para no. Jang buri gatni, buri gatni keha. Bo twisa ma Hunduram para ni keha. Khroksi phai brang? Borok lak tham, abo seknai bai. Seknai halet mamu? Abo seknai khe sisok. Bini khe abo mobile bai sekma tong de? Bung khe sekhuk rinai ha. Tele kwi se phai khe chwngba hin phai na. Hwnkhe tre 2000 hin samo le bamsa jarak bui kok phiya bo. Dui, bo jephano nok 5000 party phan riyanai nangmi. Buktui IPFT songnai. Oh. Borok le Motha le wngnai ya. Ar siko. Hwnkhe tre 2000 ma rinai hiye sa phimi. Tre waha mai phu khe. Awa twi rang nokni rang laphai o hwnwi khnamo. Ma saye laphai wngkle. Jephoro phaira di nini adar de tong hin sungo na khe ma khe nai khe rang se la nai. Hari sakhe mani rang hin sung phi ana khe. Hakhe kok si bai khe nokni hin sa hakhe. Ba pritma nokni khe hakhe de ta. Hin sa nang khe bujuma ya chung pho asuk no. Khe phaira di, phaira di. Nok khuluk thang tei khe phai di ya khe. Chung khe ajang bai ma thang na koi o jang. Buktui jaga o? Bazar ni abo. Srangsal Agartala Congress Bhavan o Yuba Congress ni bwkhaktwi kok thumnai rokni panda songchajakha. Kokthum panda phai manjakha Yuba Congress ni kaskor Rakhu Das. Srangsalo Agartala Congress Bhavan o Jubo Congress ni bwkhaktwi kok thumnai rokni kuthumung khlaijakha. Aro manjakha Jubo Congress ni kaskor Rakhu Das. Kokthumni bisingo sathani Raghu Das saka, thangnai October 31 salmario Congress ni kha phurnai adongni sako choprokjakha BJP ni themrangrok. Abo baino romwi mankha BJP bodol kirijagwi tongkha Congress bodolno. Aswk simiya hapang susasonni mungwi je awaimung khai tongmani abo susason ya, kusason si. Abo haino kok silchakha Jubo Congress ni kasku Rakhu Das. Koktwma thumnaini kuthumungo Bishalgarh khobwi kwrwng kwrwng amchaio je tikhi Congress ni sakao choprokjagwi tongkha, abono sejakha. পদ্ম ফুল শুকিয়ে যাচ্ছে, ঝরে যাচ্ছে পাপড়ি। প্রতিশ্রুতি দিয়েও হলো না এই রাজ্যের বেকারদের চাকরি। আজকে আমরা যে মূল বিষয়টি নিয়ে সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত হয়েছি, আমরা দেখেছি, সারা রাজ্যবাসী দেখেছে, 1 31শে অক্টোবর ইন্দিরা গান্ধীজির প্রয়াণ দিবসে একদিকে যুব কংগ্রেসের বন্ধুরা সাধারণ গরিব মেহনতি মানুষের কাছে যখন খাবার পৌঁছে দিতে ব্যস্ত, সেখানে বিজেপির হারমাদ বাহিনীরা আমাদের যুব বন্ধুদের উপর প্রাণঘাতী হামলা চালায়। সেই সব গুন্ডাদের সামনে পুলিশ অসহায়। কিন্তু একই দিনে যেখানে সংবিধান প্রদত্ত অধিকার রক্ষার জন্য নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীরা চাকরির দাবিতে আন্দোলনে নেমেছে, তখন পুলিশ নির্মমভাবে তাদের উপর লাঠিচার্জ করে, টেনে হিচড়ে তাদেরকে গ্রেফতার করে। তারা মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করার জন্য বিনম্রভাবে আবেদন করার পরেও রাজ্যের তথাকথিত সুশাসক ডক্টর মানিক সাহা দেখা করেননি, বরঞ্চ পুলিশ দিয়ে তাদের উপর বর্বর আক্রমণ নামিয়ে আনেন। লজ্জা হয়, একজন মুখ্যমন্ত্রী, উনি ডাক্তার হওয়ার পরেও নার্সিং পাশ করা, ANM, GNM pass করা বেকারদের উপর পুলিশ দিয়ে এতটা নির্মম অত্যাচার করেছেন। ডাক্তার হওয়ার পরেও সেই সব নার্সিং পাস করা বেকারদের উপর কিছুটা সহানুভূতিশীল হননি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। রাজ্যের বেকাররা JRBT pass করা, টেট 1, টেট 2 উত্তীর্ণ বেকাররা, TSR রে যারা ঘোটালা, TSR নিয়োগ ঘোটালায় যে যুবকরা বঞ্চিত হয়েছেন, ওনারা বুঝে গেছেন আর মাত্র কয়েক মাস বাকি। এই জুমলাবাজির সরকার এই চাকরিগুলো দেবে না। কিন্তু সেই নার্সিং পাস করা বেকার যুবক যুবতীদের মানিক সাহার উপরে একটা আস্থা, একটা বিশ্বাস ছিল। ওনারা ভেবেছেন, যেহেতু রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী একজন ডাক্তার, হয়তোবা অন্য বেকারদের উপর যদি ওনার সহানুভূতি না থাকে, আমরা নার্সিং পাস করা ছাত্র ছাত্রী হিসাবে, বেকার যুবক যুবতী হিসাবে আমাদের প্রতি ওনার সহানুভূতি থাকবে। কিন্তু গত 31 অক্টোবর ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে পুলিশ যেভাবে বর্বর আক্রমণ করেছে সেই নার্সিং পাস করা বেকার যুবক যুবতীর উপর, আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস তার তীব্র ধিক্কার জানাই। আর আমি মনে করি, একজন ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রী হয়ে সেই সব নার্সিং পাস করা বেকার যুবক যুবতীর উপর এমন বর্বর আক্রমণ, সেটা কলঙ্কের ইতিহাস লেখা হয়েছে। পদ্মফুল শুকিয়ে যাচ্ছে, ঝরে যাচ্ছে পাপড়ি। প্রতিশ্রুতি দিয়েও হলো না এই রাজ্যে বেকারদের চাকরি। আজকে আমরা যে মূল বিষয়টি নিয়ে সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত হয়েছি, আমরা দেখেছি, সারা রাজ্যবাসী দেখেছে, 31শে অক্টোবর ইন্দিরা গান্ধীজির ট্রেন্ড বোঝে। একদিকে যুব কংগ্রেসের বন্ধুরা সাধারণ গরিব মেহনতি মানুষের কাছে যখন খাবার পৌঁছে দিতে ব্যস্ত, সেখানে বিজেপির হারমাদ বাহিনীরা আমাদের যুব বন্ধুদের উপর প্রাণঘাতী হামলা চালায়। সেই সব গুন্ডাদের সামনে পুলিশ অসহায়। কিন্তু একই দিনে যেখানে সংবিধান প্রদত্ত অধিকার রক্ষার জন্য নার্সিং পাশ করা বেকার যুবক যুবতীরা চাকরির দাবিতে আন্দোলনে নেমেছে, তখন পুলিশ নির্মমভাবে তাদের উপর লাঠিচার্জ করে, টেনে হিচড়ে তাদেরকে গ্রেফতার করে। তারা মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করার জন্য বিনম্রভাবে আবেদন করার পরেও রাজ্যের তথাকথিত সুশাসক ডক্টর মানিক সাহা দেখা করেননি, বরঞ্চ পুলিশ দিয়ে তাদের উপর বর্বর আক্রমণ নামিয়ে আনেন। লজ্জা হয়, একজন মুখ্যমন্ত্রী, উনি ডাক্তার হওয়ার পরেও নার্সিং পাশ করা, ANM, GNM pass করা বেকারদের উপর পুলিশ দিয়ে এতটা নির্মম অত্যাচার করেছেন। ডাক্তার হওয়ার পরেও সেই সব নার্সিং পাস করা বেকারদের উপর কিছুটা সহানুভূতিশীল হননি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী। রাজ্যের বেকাররা JRBT pass করা, টেট 1, টেট 2 উত্তীর্ণ বেকাররা, TSR এ যারা ঘোটালা, TSR নিয়োগ ঘোটালায় যে যুবকরা বঞ্চিত হয়েছেন, ওনারা বুঝে গেছেন আর মাত্র কয়েক মাস বাকি। এই জুমলাবাজির সরকার এই চাকরিগুলো দেবে না। কিন্তু সেই নার্সিং পাস করা বেকার যুবক যুবতীদের মানিক সাহার উপরে একটা আস্থা, একটা বিশ্বাস ছিল। ওনারা ভেবেছেন, যেহেতু রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী একজন ডাক্তার, হয়তোবা অন্য বেকারদের উপর যদি ওনার সহানুভূতি না থাকে, আমরা নার্সিং পাস করা ছাত্র ছাত্রী হিসাবে, বেকার যুবক যুবতী হিসাবে আমাদের প্রতি ওনার সহানুভূতি থাকবে। কিন্তু গত 31 অক্টোবর ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে পুলিশ যেভাবে বর্বর আক্রমণ করেছে সেই নার্সিং পাস করা বেকার যুবক যুবতীর উপর, আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস তার তীব্র ধিক্কার জানাই। আর আমি মনে করি, একজন ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রী হয়ে সেই সব নার্সিং পাস করা বেকার যুবক যুবতীর উপর এমন বর্বর আক্রমণ, সেটা কলঙ্কের ইতিহাস লেখা হয়েছে। মানিক সাহার নেতৃত্বে যে কালো দিন নেমে এসছে, আইনের শাসন নেই, এই এক কুশাসন নেমে আসছে। এই কুশাসন ঢাকার জন্য মানিক সাহা সারা রাজ্যে সুশাসনের নামে রাজ্যবাসীর লক্ষ লক্ষ টাকা খরচা করে উনি সুশাসনের নামে ফ্লেক্স লাগিয়ে গ্রাম থেকে শহর প্রতিটা এলাকা এলাকায় সেই ফ্লেক্স ফেস্টুন লাগিয়ে প্রচার চালাচ্ছেন। সেই কুশাসন ঢাকতে সুশাসনের ফ্লেক্স লাগিয়ে কাজ হবে না। আমরা যুব কংগ্রেস সারা রাজ্যের বেকারদের, বিশেষ করে যারা নার্সিং ছাত্রছাত্রীরা, যারা ডাক্তার মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশে আমরা তাদের কাছে বিনম্রভাবে আবেদন করব, আবার আপনারা আপনাদের অধিকার রক্ষার্থে ঝাঁপিয়ে পড়ুন। ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস আপনাদের পাশে থাকবে, আপনাদের সাথে থাকবে। আপনাদের অধিকার যতক্ষণ অবধি পূরণ করছে না সরকার, আমরা সরকারকে নিশ্চিন্তভাবে ঘুমাতে দেব না। আমরা এই কালো দিন নামিয়ে আনার জন্য, রাজ্যের বেকারদের জন্য, বেকারদেরকে বঞ্চনা করার জন্য, বেকারদের সাথে প্রতারণা করার জন্য, রাজ্যের আইনের শাসন ভূলুণ্ঠিত করার জন্য আমরা ব্যর্থ স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, তথাকথিত সুশাসক ডক্টর মানিক সাহার পদত্যাগ দাবি করি এবং রাজ্যের সকল অংশের যুবকের কাছে বিনম্রভাবে আবেদন করব, এই সরকার আর মাত্র 60 থেকে 70 দিন আছে, নির্বাচনের নির্ঘণ্ট ঘোষণা হবে, চাকরি দিতে পারবে না। এই সরকারকে টেনে হিচড়ে নামানোর জন্য মাঠে নামুন। ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস আপনাদের পাশে থাকবে, প্রতিনিয়ত আপনাদের কাছে থাকবে। এই কথা দিচ্ছি সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে আপনাদের কাছে, আপনাদের সফলতা কামনা করছি এবং আপনাদের সাথে থাকার অঙ্গীকারবদ্ধ হচ্ছি এবং আপনাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিচ্ছি, আগামী দিন আপনারা লড়াইয়ের ময়দানে নামুন, ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেসকে আপনারা পাশে পাবেন। অসংখ্য ধন্যবাদ। আমরা বলতে চাই, রাজনৈতিক আন্দোলন হোক, গণতান্ত্রিক আন্দোলন হোক, বেকারদের আন্দোলন হোক, নার্সিং আন্দোলন হোক, 10,323-এর শিক্ষক আন্দোলনে হোক, সব আন্দোলন আমাদের সংবিধান প্রদত্ত অধিকার। আমাদের আন্দোলন করার অধিকার আমাদের সংবিধান দিয়েছে, কিন্তু রাজ্যের তথাকথিত সুশাসক আমাদের রাজ্যে আমাদেরকে আন্দোলন করতে দিচ্ছেন না। উনি, আমরা ঐক্যবদ্ধ হলে উনি ভয় পান। আপনারা দেখেছেন, শুধু রাজ্যের বেকার যুবক যুবতীদের উপর আক্রমণ নামিয়ে আনেননি উনি, পুলিশি অত্যাচার নামিয়ে আনেননি উনি। আমরা রাজ্যের একজন মন্ত্রীর ছেলের নাম ধর্ষণ কাণ্ডে যুক্ত হয়েছিল। আমরা ওনাকে বারবার আবেদন করেছি প্রপার ইনভেস্টিগেশনের জন্য, সঠিক ইনভেস্টিগেশনের জন্য, যাতে এই মন্ত্রীকে বরখাস্ত করা হয়। কারণ এই মন্ত্রী যদি বহাল তবিয়তে থাকে, তাহলে পুলিশ সঠিকভাবে নিরপেক্ষ তদন্ত করতে ব্যর্থ হবে। সেই মন্ত্রীর দাবদাবানিতে পুলিশ সঠিকভাবে তদন্ত করতে পারবে না। আমরা বারবার মুখ্যমন্ত্রীর কাছে সেই মন্ত্রীর অপসারণ চেয়েছিলাম, কিন্তু মুখ্যমন্ত্রী সেই মন্ত্রীকে এখনো বহাল তবিয়তে রেখেছেন। আমরা যখন এই প্রতিবাদে মুখ্যমন্ত্রীর বাসভবন ঘেরাও করতে গেছি, আপনারা দেখেছেন পুলিশ আমাদের উপর লাঠি চার্জ করেছে, নির্মমভাবে আমাদেরকে গ্রেফতার করেছে। আপনারা দেখেছেন বিশ্রামগঞ্জে আমরা আন্দোলন করতে গেছিলাম, গণতান্ত্রিক আন্দোলন, সেখানে পুলিশ নির্মমভাবে, বর্বরভাবে আমাদেরকে টেনে হিচড়ে মিথ্যা মামলা দিয়ে ফাঁসিয়ে দিয়েছে। আমরা বলতে চাই, মন্ত্রীর পুত্র যেখানে বলাৎকারের সঙ্গে যুক্ত, যেখানে বিরোধী রাজনৈতিক দলগুলো তাদের সংবিধান প্রদত্ত আন্দোলন করতে পারে না, যে রাজ্যে বেকাররা তাদের অধিকার রক্ষার্থে আন্দোলনে যেতে পারে না, অধিকার রক্ষার্থে মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করতে পারে না, মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করতে চাইলে পুলিশ তাদের গ্রেফতার করে, পুলিশ দিয়ে লাঠিচার্জ করা হয়। এই রাজ্যে গুলি চালনা করা হয়। আমরা দেখেছি নতুন নগরে গুলি চালনা করা হয়েছে। একজন যিনি অভিযুক্ত। Tabuksa jorani kokborok koktwma aswkno, kubuni nangkukmani kokborok koktwma rokni bagwi norok naina bagwi chwrawi naitongdi Swrangchati.